Merhabalar efendim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda özellikle yılın bu döneminde Ekim ayından sonra artan, geceleri başladığımı uyutmayan, çocukları çok zor durumda bırakan, kuru öksürüğün çaresi olan bir kürden bahsedeceğim. Umarım derdinize deva olabilirim. Öksürmeye deva olacak bu kür veya şurup tamamen doğal ve herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği bir şurup olacak arkadaşlar. Bu şurup için elimizde sadece bir adet soğan ile 2 kaşık bal olması yeterli olacaktır. Arkadaşlar, balın antioksidan özelliği ile soğanın antimikrobiyal ve antiviral özellikleri bir araya geldiği zaman inanın bu öksürük derdine deva olacak bu şurup hazır olacak. Şimdi bu şurubu nasıl yapacağız onu anlatalım. Öncelikle normal büyüklükteki soğanımızı alıp kabukları soyduktan sonra ince ince doğrayacağız. Soğanları doğrarken ince ince olmasına dikkat edelim. Ve rende veya mikser ile doğrama işlemini yapmayalım. Çünkü rende veya mikser kullanırsak yapacağımız şurupta bize lazım olacak olan soğan suyunu istediğimiz şekilde alamayacağız ve şurubumuzdan da istediğimiz verimi alamamış olacağız arkadaşlar. Soğanları ince ince doğradıktan sonra küçük bir kavanozun içine dolduracağız. Daha sonra elimizde varsa kestane balı yoksa herhangi bir baldan 2 kaşık alıp kavanozun içine koyalım. Soğan ve balı kavanozun içinde iyice karıştıralım. Karışımı 12 saat buzdolabında bekletelim. 12 saatin ardından soğan suyunu balın içine bırakacak ve derdimize deva olacak şurubumuz hazır olacak. Peki bu şurubu nasıl kullanacağız? Hazırladığımız şurubu aç veya tok karnına kullanmamız fark etmiyor arkadaşlar. Günde 3 defa yemekten önce veya sonra çocukları bir tatlı kaşığı, büyüklerin ise yemek kaşığı ile almaları iyi olur. Bu şekilde kullanmaya başladığımız andan itibaren etkisini göreceğiz. İnşallah 2-3 gün içinde tamamen geçecektir. Anlattığımız bu şurubun hepimize şifa vermesini diliyorum. Videomu da bitiriyorum. Umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.